Чурапчы сэлиэнньэтин олохтооҕо ытык кырдьаҕас Елена Гаврильевна Гуляева сүүс сааһын туолла. Киниэхэ үөрүү-көтүү ортотугар үйэ саас бэлиэни туттардылар. Ытык кырдьаҕас 70 сиэннэнэн, отуттан тахса хос сиэннэнэн, сүүрбэччэ хос-хос сиэннэнэн сүүс сааһын көрүстэ. Салгыы биһи корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Тугу хайдах аһаан уйата уһаата диэн төбөбөр элэҥниир ыйытыыбар бэйэтэ хоруй буолан, сүүс сааһын туолбут эбээ Өлөөнө алаадьылаах чэй иһэн сырылата көрүстэ. Киһиттэн уратылаахтык аһаан уйата уһаатаҕа диэх санаам күдэҥҥэ көттө. Чөм курдук бэйэлээх, ып-ыраас сэбэрэлээх кырдьаҕаһы кэрэхсии көрөбүн. Уот сэрии, сут-кураан, хоту көһөрүллүү алдьархайа. Бу барыта Өлөөнө көлүөнэ дьонун дьылҕата. Бастакы тапталын, кэргэнин, сэриигэ сүтэрбит саха бу дьахтарын олоххо таптала иккиһин тыллыбыт. Үс оҕолоох сылдьан иккиһин кэргэн тахсан, сэттэ оҕону, ол иһигэр тулаайах хаалбыт аймахтарын оҕолорун иитэн улаатыннарбыт. Адьаха түргэн сып-сап курдук туттуулаах уонна адьаха элбэх ыалдьыттаах хоноһолоох онтукатын барытын аһатан-сиэтэн, хоннорон, успейдаан, аны ону таһынан быраатын кэргэнэ үрдээн ыарытыйар этэ, онно хотон көрсөр, соседката, бодуругата эмиэ ыарытыйар, балыһа киирэр, ол сүөһүтүн көрөр, ону таһынан бэйэтин сүөһүтүн көрөр. Онон оттон наар үлэни, ити билиҥҥээҥҥэ дылы наар инньэ диир, үлэни өрө тутун, үлэттэн киһи үчүгэй буолар. Халаан уута халыйбат, халлаан сута тумнубат сылларыгар колгоска ыанньыксыттаан, Тыа сирин үлэтин барытын дьарамай санныгар сүкпүт Өлөөнө сүүс саастанан, уһун үлэни кистэлэҥин кэмчи тылларынан да буоллар үллэстэ олорор. Элбэхтик саҥарыахтааҕар үрүлүйэ үлэлиирин ордорбут киһи кырдьан да баран үөрүйэҕин уларыппат. Оҕолорум бука бары дьоҥҥутугар эйэлээхтик этиҥ. Эйэлээхтэн ордук үчүгэй туохтаах суох. Хаһан даҕаны этиспэккэ иһирдиҥ. Үлэлии сылдьыҥ, үлэлии сылдьыҥ. Аарымы кырдьаҕас ити тылларыгар бэрт элбэх иһиллэр. Дьон-сэргэ истин махтала, таптала, тугунан даҕаны солбуллубат үйэни уһатар дьикти эмп буоларын бу Чурапчы сүүс саастаах кырдьаҕаһын олоҕор дьин чахчы көрөбүт. 70 сиэннэнэн, отуттан тахса хос сиэннэнэн, сүрбэччэ хос-хос сиэннэнэн үйэ сааһын көрүстэ. Үс саханы үөскэппит, Төрт саханы тэниппит киһи дьин чахчы кини эбит. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.